que se fue esta melodía. En esta vida nueva soy extraño. Recuerdo con tristeza aquellos días. Ya se esfumaron tus cosas viejas, tigre de antaño. Muy buenas noches, señoras y señores. Bienvenidos a la fiesta en honor a San Isidro Labrador 2010 en Carrizal, en este sábado 15 de mayo, en la que este canal le va a ofrecer en directo la actuación de los grupos Timple y Bohemia y Los Sabandeños desde aquí, desde el Parque del Buen Suceso, un acto que está enmarcado en el programa de fiesta dentro del 21º Memorial Nanino Díaz Cutilla. Damos paso a nuestra compañera Dácil Oliva, que va a llevar a cabo este acto. Que lo disfruten. Bienvenidos y muchísimas gracias por estar aquí con nosotros, acompañándonos esta noche, tanto a los que están aquí presentes, arropándonos con su calor, como a los que nos siguen a través de la señal de este canal televisión en riguroso directo. Hoy es una noche especial en la que les vamos a ofrecer unas actuaciones espectaculares. Y digo que es especial porque justamente aquí en Carrizal estamos celebrando las fiestas en honor a San Isidro Labrador y hoy, día 15 de mayo, celebramos su onomástica. Y también es especial porque la Villa de Ingenio ha tenido el honor de ser escogida este año para albergar el 21º Memorial Nanino Díaz Cutillas, que organiza el Cabildo de Gran Canaria. Coincidiendo con estas fiestas precisamente, y gracias a ello vamos a poder disfrutar durante toda esta semana de espectáculos de gran calidad como los de esta noche. Ayer dio comienzo este memorial, uno de los eventos de música y de etnografía más importante de toda Canarias, surgido con el fin de homenajear al divulgador de la cultura popular canaria y folclorista Fernando Díaz Cutillas. Durante las próximas semanas recordaremos el trabajo del que también fue periodista y conductor del programa Tenderete, a la vez que vamos a disfrutar y nos vamos a adentrar en nuestras tradiciones a través de música, de cursos, de charlas, de muestras artesanales, entre otras actividades. Hoy vamos a proseguir con esta celebración con las actuaciones de dos grandes grupos, Timple y Bohemia y Los Sabandeños. Vamos a comenzar con Timple y Bohemia, que ya los tenemos aquí preparados. Son un conjunto formado por músicos que poseen una dilatada trayectoria y una formación musical exhaustiva. Como su nombre indica, se centran en este instrumento de cuerda tan característico de nuestras islas, a través del cual abarcan diversos géneros, desde la música instrumental,
pasando por los boleros que le dan ese aire de bohemia, hasta llegar a la canción canaria. Para adentrarse en nuestro folclore suelen contar con la colaboración de solistas de reconocido prestigio en el archipiélago. Timple y Bohemia está formado por el timplista Daniel García, el Pollillo, los guitarristas Nelson Naranjo y Jorge Hernández, que además es natural de este municipio, el violinista Luis Alberto Montes de Oca, el contrabajista Ivanov Rodríguez y el percusionista Mayim. Esta noche estarán acompañados por los solistas Patricia Muñoz, Moneiva García, Abelardo García el Tormento, David Muñoz, Ciro Corujo y Pedro Manuel Afonso. Así que para que ustedes disfruten de Timple y Bohemia, les dejamos ya con ellos. ¡Timple y Bohemia! Por Dios, para un momento.
Están ustedes disfrutando de este magnífico espectáculo Timple y Bohemia, en la que el timple en esta noche adquiere un protagonismo especial. El público, pero de los abrigos que hay, por favor, no pensáramos que en esta fecha habría tanto frío por estos lares. Si es verdad que por aquí suele hacer frío o no. ¿Y anoche? Ya me lo contaron. Bueno, nosotros somos Timple y Bohemia, como bien dije, la presentadora, y estamos muy encantados de estar aquí esta noche en este festival Naninos Díaz Cutilla. Esperamos que nuestra actuación, que los temas que tenemos preparados para ustedes les gusten. Como ya saben, hemos empezado con un tango, ese género que aquí no se suele dar mucho, pero sí es verdad que nos gusta. Una folía que no necesita presentación. Y ahora nos vamos para México. Vamos a ver si entre la hija de la tormenta, del tormento, perdón, que ya eso es, son palabras mayores, y yo podemos hacer un tema que les guste. Se llama
con mis propias manos. Camino en la semana, lo voy a quedar a caminar esta noche. Sí, el médico me manda a caminar, pero no lo hago, evidentemente. Es que tengo que por la chuleta, la tengo allí detrás y no me acuerdo que tengo que presentar. Bueno, después de México nos vamos a saltar otra vez a Argentina para interpretar otro tango. Algunos ya quizás lo habrán visto porque esto de la red es muy grande. Y les cuento una anécdota. Por este tema, al caballero que va a cantar ahora, lo conocen en Chile, pero es que lo ovacionaron en Chile, no es broma. Y lo único que le pedían en Chile era la última copa. Yeah.
Este amigo nomás écheme y lleve, hasta el borde de la copa de champa, que esta noche de farra y de alegría, el dolor que hay en mi alma quiero ahogar. Es la última farra de mi vida, muchachos, que se va. Mejor dicho, se ha ido tras de aquella que no quiso mi amor nunca apreciar. Yo la quise, muchachos, y la quiero, y jamás yo la podré olvidar. Y me emborracho por ella, y ella quién sabe qué hará. Echemos o más champán, que todo mi dolor bebiendo lo he de ahogar. Y si la ven, amigos, díganle que ha sido por su amor que mi vida ya se fue. No más la última copa, que tal vez también ella ahora estará ofreciendo en algún brindis su boca, que otra boca feliz la besará. Eche, amigo, no más écheme y llene, hasta el borde de la copa de champán, que mi vida se ha ido tras de aquella que no quiso mi amor nunca apreciar. Yo la quise, muchachos, y la quiero, y jamás yo la podré olvidar. Y me emborracho por ella, y ella quién sabe qué hará. Echemos o más champán, que todo mi dolor bebiendo lo he de ahogar. Y si la ven, amigos, díganle que ha sido por su amor que mi vida ya se fue. Muchas gracias. Thank you.
Seguimos en directo desde el Parque del Bonsoso en Carrizal, dentro de este 21 Memorial Nanino Díaz Cutilla, en riguroso directo a través del Centro de Producción de Ingenio para este canal. A David Muñoz, aquí delante, en el escenario, en realidad estamos todos. Así que vamos a recibir a David para que nos interprete un tema que seguro conocen todos, o por lo menos la mayoría. Así que les invitamos a, si quieren tocar las palmas y así entramos en calor, si quieren bailar, y si no, por lo pronto, a cantar un poquito. Entre Mendoza y San Juan.
yo no sé lo que me pasa. Para ser tan desgraciado. Para ser tan desgraciado. Me toma más de 3 litros. Y apenas estoy chispeado. Y apenas estoy chispeado. Vete otro litro vino, don Ceferino, por caridad. Quiero curarme todo y de este modo olvidar. Para olvidar lo juro, yo no me apuro jamás. Yo no sé qué es lo que tengo, que no puedo caminar, que no puedo caminar. Pensarán que estoy borracho, debe ser debilidad. Debe ser debilidad. Eche otro litro vino, don Ceferino, por caridad. Quiero apurarme todo y de este modo olvidar. Vivan las buenas mozas, viva Mendoza y San Juan. Bueno, ahora nos vuelve la otra chica, la otra fémina del, del grupo, para interpretar un tema que es conocido entre, seguro que los pipíos, los que escuchan salsa y todo ese estilo de música. Es de un compositor que se llama Felipe Muñiz, pero lo dio a conocer un gran cantante puertorriqueño que seguro, eso sí es verdad que lo conocen todos, porque a Marc Anthony yo creo que muy pocos queden sin conocerlo. Resulta que a Moneiva le gustó este tema y le dijo a Dani, ¿podemos introducirlo en el repertorio? Y ahí quedó. El último beso. Pero, espera un momentito, ¿no te importa? Esto de interrumpir al maestro después... Me lo quitan a mí del sueldo. Por favor, los que están echando humo, es que ya lo hemos dicho como 30 veces por aquí detrás, no echen más humo, por favor, muchas gracias. Beso que puse en tus labios, todavía lo siento. Me diste un abrazo y con el rostro triste me dijiste adiós. No pude aguantarme y al verte llorando tuve que llorar. Pasaron los años, muchos, muchos años, y no sé dónde estás.
sé si eran tuyas, no sé si eran mías, lágrimas rotas, lágrimas amargas que humedecieron mis labios cuando te besé. Y con voz quebrantada me dijiste te quiero y quise enloquecer. Yo seguí mi camino y pasaron los años y nunca te olvidé. Lágrimas amargas que humedecieron mis labios cuando te besé. Y con voz quebrantada me dijiste te quiero y quise enloquecer. Yo seguí mi camino y pasaron los años y nunca te olvidé. Yo seguí mi camino y pasaron los años y nunca te olvidé. Bueno, lo hemos tenido en el banquillo un buen rato, pero ya le toca otra vez salir aquí delante. Hablo de El Tormento, uno de los grandes, por no decir el grande, de esta tierra que nos ha dado. Sí, señor, dicen por aquí. Y hay otra chica ahí que casi estuvo casi a esto de aplaudir. A esto. Abelardo García del Tormento, lo conocemos todos por cantar folclore, pero también porque la música mexicana la hace como si fuera de allá de verdad. Yo una vez oí cantar a un solista mexicano y estaba en la radio además oyéndolo cantar y dije, ay, ese es Abelardo, porque era igualito. Pues no. ¿Eh? Es distinto, dice. Igualito, no les digo quién es porque después lo comparan y las comparaciones son odiosas. Va a interpretarnos uno de los temas que también es muy conocido porque ese otro grande de México, Vicente Fernández, lo canta. Se llama Estos celos. Te miré, estabas tan bonita, tan sensual. Te imaginé ajena y me hizo mal. Ay, ay, amor. Ay, ay, qué dolor. Qué tarde comprendí, contigo tenía todo y lo perdí. Te miré con tu melena al viento y tu mirada y al ras de tu escote tu luna. ¡Ay, ay, amor!
hoy muero de pensar que no voy a ser yo al que vas a amar. Estos celos me hacen daño, me enloquecen. Jamás aprenderé a vivir sin ti. Lo peor es que mi tarde comprendí, sí, sí. Contigo tenía todo, lo perdí. Contigo tenía todo, lo perdí. Te miré, me confundió el llanto que rodó. Surgió una esperanza, pero no, no, ya no hay amor. No, y fue mi error. Hoy muero de pensar que no voy a ser yo al que vas a amar. Celos me hacen daño, me enloquecen. Jamás aprenderé a vivir sin ti. Lo peor es que mi tarde comprendí, sí, sí. Contigo tenía todo, lo perdí. Contigo tenía todo. Y lo perdí. Seguimos en directo de este espectáculo de Team Play Bohemia, en la que en la noche de hoy nos siguen deleitando con la buena música y, por supuesto, con ese instrumento tan importante como es el timple, y con ese toque también en la noche de hoy de Bohemia. Vamos a seguir teniendo la suerte, el lujo de seguir en este caso con la canción canaria mexicana, boleros y tangos.
vuelo al río para mirarlo como se hundía. Era el último recuerdo de tu cariño que yo tenía. Se fue yendo despacito como tu amor, pero el río hundía. A la playa al fin me lo volverá, porque yo sé bien que nunca jamás podré ser feliz sin tus alegrías. Te recordaré en mi soledad con el río aquel que quedó sin luz cuando comprendí que ya no eras mío. Para mirarlo como se hundía. Era el último recuerdo de tu cariño que yo tenía. Se fue yendo despacito como tu amor, pero el río hundía. A la playa al fin me lo volverá, porque yo sé bien que nunca jamás podré ser feliz sin tus alegrías. Nos vamos a volver ahora para Canarias y a recibir a otra de las grandes voces que ha dado esta tierra, mucho más del sur. Uno nos viene de medianías y otro nos viene del sur. Pedro Manuel les estoy hablando. Es otra gran voz de aquí, de Gran Canaria, que, bueno, que me imagino que ustedes también estarán conmigo en eso. Va a interpretar uno de los temas emblemáticos también de esta tierra, como es el Roque Nublo. Sombras del Nublo, que después me matan. Sombras del Nublo. Besos de mujer canaria, beso tierno y resentado, vino caliente de abajo, el gofio moreno oliendo, ¿qué más puedo desear?
que nublo, roque nublo, lírica piedra lunar. Si a tu sombra yo he nacido, quiero vivir a tu sombra, y a tu sombra quiero amar. El alma eres de mi tierra, fuego y lava junto al mar. El alma eres de mi tierra, fuego y lava. ¿Estarán conmigo en que es otro de los grandes? Sí. Bueno, nosotros tenemos que ir despidiéndonos porque además hay otro grupo que está detrás de nosotros, que viene detrás de nosotros y que está detrás porque está justo ahí, aunque ustedes no lo oigan. Y además ya sabemos que tienen muchas ganas de oírlo. Vamos a presentar a los compañeros porque a todos nosotros ya nos conocen, pero vamos a ir presentando a los compañeros. Aquí a la derecha tenemos a Luis Montes de Oca, que como ven toca lo que le pongan. A mi izquierda, vamos a ir por los extremos hasta acercarnos al centro, tenemos a Ivanov, que aunque no se lo crean, es de aquí, es de Gran Canaria, Ivanov. Aquí también con la guitarra y con la púa y con la vihuela de vez en cuando, tenemos a Nelson Naranjo. También con la guitarra, Jorge Hernández. Y a otro de los solistas de este grupo, a Daniel García, el Pollillo. Pues como les decía, nosotros nos vamos a despedir. Queremos darle las gracias a nuestro técnico de sonido, que es... ¡Ay, Mayín! Muy mal, gracias, Maripino, gracias. Muy mal, es que estoy acostumbrada a que el percusionista esté aquí. ¿Por qué te pusieron tan lejos hoy? ¿Te dejaron solo? Dice que es feo, para nada, para nada, para nada. Y después tenemos a los trompetistas, pero que uno ya se tuvo que ir porque tenía otro compromiso, que no sé si decirle, el del pelo de punta era Javier. Y el otro, que a él sí lo tenemos, asómate, Pepe. Para que los diferencien. Tenemos a Pepe aquí y al otro Javier Rodríguez. Ahora sí, ya están todos, creo. Perdón. Gracias al técnico de sonido, como les decía, a Luis Marrero y a los técnicos y a Pedro Cheque, así que ha hecho el sonido de aquí dentro. Muchísimas gracias a los dos y gracias a los otros técnicos por no echar más humo. También hay que decirlo. Ustedes no saben lo que sufren las gargantas con el humo. ¿Con qué nos despedimos? Con una Isa. Hasta cuando ustedes quieran, felicidades por esta fiesta, felicidades al Cabildo por seguir manteniendo este certamen de Nanino, este memorial. Y nada, que no pase mucho frío. Y adiós.
Timbrillo. Timbrillo, no seas celoso. Para cantar.
versos de mujer canaria, queso tierno y resentado, vino caliente de abajo, el gofio moreno liendo, ¿qué más puedo desear? El agua por el barranco y mi amor en el telar. El agua por el barranco y mi amor en el telar. Sombra del nublo, altar.